Merhabalar. Şu an duyduğunuz ses nasıl yapılıyor biliyor muydunuz? İlk önce Google'a veya Safari'ye giriyoruz ve arama motoruna elevenlabs.io yazıyoruz. Ve gösterdiğim yerden istediğimiz ses efektini seçiyoruz, istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Buradaki Generate butonuna basıyoruz ve gösterdiğim butona basıp sesi indiriyoruz. Bir sonraki videoda bu arka plan videolarını nereden bulduğumu göstereceğim. Takipte kalın. Görüşürüz.